Surah Al-Qalam. Allah Subhanahu wa Ta'ala mencela lah dua orang yang mempunyai, apa namanya, orang yang mempunyai dua sifat ini, tukang gibah lawan tukang provokasi ini kada baik. Salah satunya kada baik, apalagi dua-duanya ada. Sidin menggibah harat jua, ya kah? Bahkan jadi spesialis gibah. Spesialis gibah. Jadi mun handak bagigibahan lawan sidin aja duduk jar, masih spesialis gibah. Nah, ini kayapa lah? Itu disebutkan lah, menggibah itu dosanya lebih besar daripada berjinah dengan kuitan seorang. Bajinah kada usah lawan kuitan, bajinah itu sudah kada bagus lah. الفاتحة. أن الله يتقبل الصلاة والدعاء ويرحم والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين. أن الله يجعلنا من علماء العاملين المفلحين في الدارين ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية. خصوصا إلى روح الإمام الحبيب محمد بن علوي بن عباس المالكي أصوله وفروعه. أن الله يتغشى بالرحمة المغفرة ويعيد علينا من بركاته وأسراره وأنواره وعلومه ونفحاته في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويسهل مطلوبنا ويقضي حوائجنا، حاجة في الدنيا بالميسرة وحاجة في الآخرة بالمغفرة. وأن الله الكريم يقوي علينا الإيمان والإسلام والرضا والتسليم. وعلى ما نوى به سلف صالح بسر النبي وآل النبي بسر سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. نوينا التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. قال الله سبحانه وتعالى, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya orang, oh, ini masalah anjuran lah, at-targhib fi suluh bainal muslimin, anjuran mendamaikan orang Islam. Jadi bila ada orang bakalahi, dianjurkan kita berdamai, mendamaikan. Jangan memperkeruh keadaan, ya kah? Nah, jadi tugas orang mukmin, tugas muslim mendamaikan orang yang bertikai. Nah, adapun tugasnya orang munafik, orang yang jauh dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, itu dia memprovokasi dan mengadu domba orang lain. Nah, mudahan kita termasuk daripada mukmin muslim yang sejati, yang senantiasa mendamaikan orang yang bertikai. Bagus ya lah. Nah, kita bilanya maakurakan orang tuh bagus, mendamaikan orang tuh bagus. Pahalanya ganal ya lah. Orang bakalahi kita parakakan, bahasanya kita damaiakan tuh. Mun kita parakakan tuh bakalahi lah. Orang bakalahi misalnya, lalu kita damaiakan, oh itu bagus banar, pahalanya ganal banar. Nah, dianjurkan lah dalam Islam, dianjurkan. Wahini lah orang bakalahi, Kada mandamaiakan, kada mangamera. Nah, diviralakannya. Wah, di-tag-nya warga banua, ada orang bakalahi jar. Urang jangan di-tag, urang jangan di anu ya kalo. Apa ngarannya yang bujur itu napa ya? Dihalat, iya kah? Dihalat. Dihalat, di apa lagi? Didamaikan. Wahini kada, malah disaungnya. Ayo jar, disaungnya ya kalo. Kameranya bah aja batambah followersku. Nah. Wa tarhibu minat taqatu', ancaman memutuskan tali silaturahmi. Nah, kada boleh jua memutuskan tali silaturahmi itu, diancam oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada ancamannya kena, ya kah? Syariat kita bagi orang yang memutuskan tali silaturahmi, kada boleh lah memutuskan tali silaturahmi. Wal hasad, dangki, kada boleh jua. Wa tajassus, mencari-cari kesalahan orang lain, kada boleh jua tuh. Mencari-cari kesalahan orang lain. Wal gibah. Ha, bagi kada boleh jua gibah. Gibah tuh gosip lah bahasa kitanya ya kalo. Kada boleh jua menggosip, menggibah tuh. Ulun guru aja kada pang umpat menggosip, cuma rakat jua mendengarakan rami, sama ai jua. Sama ai jua. Ulun kada umpat guru aja. Tapi bilanya sidin bekisah tuh, ulun katuju mendengarakan asa rami jar. Ah, sama ai jua. Al mustami' kal mughtab, ya kah? Ahadul mughtabain, kata Nabi Muhammad. Orang yang mendengarakan, nah itu termasuk gibah jua. Kada boleh ya kalo. Jadi bilanya ada kawan menggibah ya kalo, langsung tinggalakan aja tuh. Tinggalakan aja. Nah, kada boleh lah al-gibah. Kemudian apa lagi? Wan namimah, adu domba. Kalau bahasa kita wahini provokator lah, memprovokasi ya, provokasi, memprovokasi ya kalo. Nah, menyaung orang. Nah, madu domba orang, bapander di sini lain, di situ lain, lalu orang bakalahi. Itu namimah ngarannya. Kada boleh itu. Itu pernah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersama sahabat melewati dua kuburan. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mengatakan kepada sahabat yang bersama beliau, "Wahai sahabatku, ketahuilah, ni dua kuburan ni lagi diazab dan disiksa oleh Allah." Kenapa? Yang pertama, tidak perhatian masalah istinja. Nah, istinja itu harus hati-hati kita tuh. Itu bisa menyebabkan siksa kubur. Makanya banyak ke WC itu pian belain pakaian tuh. Ini kada ke WC ngitu jua, bajumatan ngitu jua, ke masjid ngitu jua. Ya, ke sembahyang ngitu jua. Bah, ini ya bukan, ya selama kita kada melihat, kada mencium, kada melihat, kada merasakan, ya bujur aja. Tapi kalau pina, ya kalo baapika ya kalo. Ya bila ke WC lain, ya pakaiannya nih. Nah, ke masjid lain pulang, handak apa namanya, handak beribadah nih lain pulang. Nah, kalau pina ada yang sesuatu yang najis tadi lah melekat di tubuh kita atau di pakaian kita, habis am sembahyang kada sah. Nah, kada, ini harus diperhatikan nih. Jadi ada dua kuburan kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tatkala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam melewati dua kuburan. Tatkala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam berjalan bersama sahabatnya lalu melewati dua kuburan. Tiba-tiba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Wahai sahabatku, bahwasanya ni dua kuburan ni lagi diazab, disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala." Apa sebab? Yang pertama, tidak perhatian masalah istinja. Satu. Adapun kuburan yang kedua, karena dia suka mengadu domba orang lain kepada si A. Ngomong seperti ini, kepada si B ngomong seperti ini, sehingga A dan B nah bertikai, berkelahi. Gara-gara apa? Gara-gara omongan provokasi. Nah, namimah. Nah, namimah bahaya ta namimah. Nah, dilarang jua namimah ta kita. Qala Allahu Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, "Innamal mu'minuna ikhwatun." Nah, sesungguhnya orang beriman itu bersaudara. Ngaran bersaudara bedingsanak tu kan saling berkasih sayang, ya Allah, kada mau bamusuh-musuhan. Kada kami guru aja, lamun dingsanak aja bamusuhan, apalagi lawan orang lain. Nah, angka salah berarti, ya Allah. Ngaran badingsanak tu berarti bersaudara, ya kah? Ya. Nah, ngaran badingsanak tu baik berarti, ya kalo, kada mau bakalahi. Nah, begitu jua orang-orang baiman kepada mukmin dan mukmin lainnya, itu mereka itu bersaudara lah, saling sama-sama masing-masing ingin membahagiakan, melakukan yang terbaik untuk saudaranya. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum. Maka hendaklah kalian perbagus antara dua persaudaraan kalian. Misalnya ada, misalnya lah, apa namanya, pertikaian atau problem, ada masalah, ya Allah, nah dibaiki. Ada misalnya orang bakalahi, nah kita anui, kita damaikan, ya Allah. Fa aslihu baina akhawaikum. Itu apa namanya, pahalanya ganal, ya, pahalanya ganal banar. Mendamaikan dua orang yang berkelahi, dua orang yang bertikai. Nah, kemudian wa qala ta'ala, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman lagi, "Was-sulhu khairun." As-suluh, mendamaikan orang itu baik. Baik, ya Allah. Bagus mun kita nih katuju mendamaikan orang. Sifat orang beriman tadi, ya Allah. Sifat orang beriman katuju mendamaikan orang lain. Tapi sifat orang munafik katuju menyaung. Nah, itu sifat orang yang kada beriman. Tapi orang yang beriman, nah, suka mendamaikan, ya, mendamaikan. Wa qala ta'ala, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman lagi, "Wala ta'awanu 'alal itsmi wal udwan." Janganlah kalian saling tolong menolong di dalam kejahatan ataupun dosa. Jangan. Lawan maksiat didukung, jangan maksiat didukung, ya kah? Mun ibadah didukung bagus. Tapi munnya saling tolong menolong di dalam kemaksiatan, ya kada boleh. Wal udwan, begitu juga permusuhan. Lah. Nah, menyaung orang tadi. Kada boleh jua tu. Haram hukumnya, ya Allah. Wa qala ta'ala, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman lagi, "Am yahsudunan nas ala ma atahumullah min fadlih." Apakah mereka, lah, saling badangki-dangkian kepada seseorang yang diberikan nikmat oleh Allah, ala ma atahumullah min fadlih, atas apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan karunia-Nya kepada orang-orang yang Dia inginkan. Maulah kita ibaratnya lah dangki kepada orang yang dikehendaki oleh Allah untuk mendapatkan kebaikan. Sidin dapat nikmat. Amun kita sarik lawan orang itu, ya kalo, sama aja kita kada setuju dengan keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maulah inya nyaman. Nah, am yahsudunan nas ala ma atahumullah min fadlih. Tatkala kita dangki kepada seseorang yang dapat nikmat, dangki kita, kenapa inya jadi dapat nikmat? Harusnya aku yang dapat nikmat. Bagaimanapun nikmat yang ada di dalam dirinya akan aku musnahkan. Sama dia protes dengan kahandak, kainginan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada boleh, ya Allah. Nah. Kemudian وقال تعالى, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "ولا تجسسوا," jangan kalian mencari-cari kesalahan. Jangan. Kada boleh mencari kesalahan orang lain tuh. Mencari-cari kesalahan orang. Itu disebutkan, "من عير أخاه بذنب لم يمت حتى يعمله." Siapa orang yang menyupanakan, nah, menyupanakan saudaranya dengan kesalahannya, disupanakannya, ya kah? Ikam tahu lah jar, ngitu semalam mancuntan. Nah, jangan, jangan, ya Allah. "من عير أخاه مسلم بذنب," siapa orang yang memalukan saudaranya muslim dengan kesalahan yang dia lakukan, "لم يمت حتى يعمله," tidak dimatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala terkecuali orang tersebut melakukan dosa yang sama sebelum dia mati. Nah, kena tuh sorang tagawi jua tuh kena. Makanya jangan sampai kita itu menyupanakan orang lah. Nah, mencari-cari kesalahan disupanakan, mencari-cari kesalahan orang lain disupanakan, tuh kada boleh. Ya. "ولا تجسسوا," janganlah kalian mencari-cari kesalahan orang lain. "ولا تجسسوا," jangan mencari-cari kesalahan orang lain. "كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع." Kata Nabi Muhammad, cukup seseorang itu dicap sebagai pandusta. Pandusta, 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 pandusta. "كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع." Cukup seseorang dicap sebagai pandusta tatkala dia berbicara tentang orang lain dengan apa yang dia dengar dari telinganya. Apa yang dia dengar, sampaiakannya ka lain, itu kada boleh. Bapang, yang kita dengar tuh kita filter dahulu, kita saring dulu. Ya kan, "الخبر إما كاذبا وإما صادقا." Kabar itu bisa bujur, bisa salah. Tapi ngaran habar-habar tuh artinya, apa, rajin tuh rancak balabihan, ya kalo. Orang bakisah tuh rajin. Kadang-kadang banyak lalabihannya pada realnya tuh lah. Banyak lalabihannya kisah tuh rajin. Nah. Kisahnya sagayung, ya kalo. Yang bujurnya nih, lalabihan seember. Nah, itu rajin. Makanya jangan sampai kita tuh gampang percaya. Bilanya apa, habar yang kita dengar dari orang lain itu kita filter dahulu. Nah, kita pastiakan dahulu. Imbah pasti pang, jangan jua kita ungkai lah, kita ucapkan, kita sampaikan, kadada untungnya jua kita. Mendengar habar misalnya, apa jua untungnya kita mengisahkan ke lain? Iya kah? Nah, kadada untungnya jua. Makanya jar Nabi Muhammad, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت." Kalaunya percaya, beriman dengan Allah dan percaya adanya hari kiamat, maka ucapkan yang baik-baik atau diam. Badiam itu selamat kam, ya kalo. Nah, kalau apa namanya, berbicara itu adalah sebuah perak, ya kah? Perak itu kan ada nilainya nih. Maka diam itu adalah emas, ya kalo. Artinya lebih larang daripada perak. Nah, bagus badiam jua pang, ya kalo. Bagus badiam. Maksudnya yang kada penting, ya kalo, munnya badiam, jadi takanya orang badiam aja, jadi orang bisu kena. Jua handak kemana badiam? Ada justru badiam pang jar. Nah, tersalah pulang, ya kalo. Maksud badiam di sini, kalaunya kada penting, badiam aja. Tapi munnya baik, nah, ucapkan, ya kah? Ucapkan. Nang kaya ulun, ya kalo, mambaca kitab pun badiam aja. Pian badiam jua, ulun badiam jua. Bulikan. Jadi lucu jadinya, badidiaman ai jadinya. Kada rami am. Nah. Jadi seandainya jar, tapi di sini yang dimaksud di sini ya kalo, diam apabila sesuatu yang tidak baik. Seandainya berbicara itu adalah perak jar ya kalo, yang ada nilainya. Nah, maka diam itu adalah emas. Artinya tatkala kita berbicara itu kita pilah-pilih dahulu. Itu disebutkanlah kebanyakan jar, ujar Nabi Muhammad nih lah, kebanyakan orang yang diseret ke dalam neraka itu dengan sebab hasaidu alsinatihim, gara-gara lidah. Nah, gara-gara lidah, nah, diseret ke dalam neraka. Kemudian pulanglah disebutkan juga dalam hadis yang lain, siapa orang yang tidak peduli dengan ucapan atau kalimat yang keluar dari mulutnya, tidak peduli baik atau buruk, manfaat atau mudarat untuk orang lain. Siapa orang yang tidak peduli dengan ucapan, dengan kalimat yang keluar dari mulutnya, baik ataupun buruk, manfaat atau mudarat untuk orang lain, maka nantinya di hari kiamat dia akan dilempar ila qa'ri jahannam, ya kan? Ke dasar, apa namanya, ke dasar jurang jahanam itu dari atas sampai ke bawah tuh 70 tahun belum sampai lagi. Nah, ujar guru kita, 70 tahun mulai atas ke bawah tuh belum sampai, bagaimana naiknya? Kan turun tuh lakas saja. Kaya pian tuh banaik ke atas pucuk masjid. Bacabur pian kada sawat berapa menit lah. Ada habarnya, innalillah wa inna ilaihi rajiun. Sumat aja tuh. Ya kalo, tapi banaiknya lambat banar manaiknya. Lambat manaiknya. Ya kah? Lambat banaik tuh. Nah, makanya wala tajassasu. Jangan kalian mencari kesalahan orang lain lah. Itu disebutkan juga lah, man tatabba'a auratal muslim. Ini bagus nih. Man tatabba'a auratal muslim. Ujar anu nih. Ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man tatabba'a auratal muslim." Siapa orang man tatabba'a atau apa ya lah? Mencari-cari. Nah, lebih bagus. Man tatabba'a aurata akhih, tatabba'allahu auratah. Siapa orang yang mencari-cari kesalahan saudaranya muslim, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala suatu saat akan membongkar kesalahannya. Wah. Man tatabba'a aurata akhih, tatabba'allahu auratah. Siapa orang yang mencari-cari kesalahan saudaranya muslim, maka suatu saat Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membongkar kesalahannya. Semua kita punya kesalahan, ya kan? Cuma tabongkar atau kadanya aja lagi. Ya kalo? Nah, kalaunya Allah Ta'ala yang membongkar, pasti dapat. Ya kan? Pasti dapat. Nah, tapi kalaunya manusia yang mencari-cari, nah, itu bisa dapat, bisa kada. Ya, cuma pada intinya semua manusia pasti punya kesalahan. Nah, punya kesalahan. Cuma ketahuan atau kadanya aja lagi. Nah, hati-hati ya kalo. Wala tajassasu, jangan sampai kita itu mencari-cari kesalahan orang lain. Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Jangan saling menggibah. Jangan saling menggibah. Gosip, ya lah. Tidak boleh menggosip. Nah, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Jangan sampai kalian menggibah. Gibah itulah dzikruka akhika bima yakrah idza kana fih. Menyebut kesalahan orang lain dan dia tidak suka. Ya kah? Misal lah, orang ini memang apa ya lah, misalnya pendosa, ya kah? Orangnya memang salah, lalu pian sampaikan ke sana kemari kesalahan inya nih, kada katujunya disambat nang kaya itu, gibah ngarannya. Nah, ini gibah ngarannya. Nah, itu kada boleh itu. Kalau bujur gibah, kalau nya kada bujur fitnah, ya kalo. Mun kada bujur misalnya, nah, bepander ini, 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 macam-macam, macam-macam, padahal kada bujur, itu ngarannya fitnah. Menyambati urang, ya kah? Fitnah ngarannya. Dua-duanya kada bagus ai, ya kalo. Mun bujur kada bagus, salah kada bagus. Bujur guru ai jar. Bujur jua, ulun bekisah bujuran, kalau pang mengarang-ngarang, tatap ai jua kada boleh. Kada bujur fitnah ngarannya. Amunnya bujur ngarannya gibah, dua-duanya masuk ke dalam neraka. Nah, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da, ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Apakah kalian suka ay ya'kula lahma akhihi, mamakan daging saudaramu, maitan, dagingnya tu bangkai, fakarihtumuh, pasti engkau tidak mau. Nah, jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala memisalkan lah, mencontohkan orang yang menggibah lah, itu dengan memakan daging bangkai, daging manusia yang sudah jadi bangkai, ya lah. Pasti kada hakon, ya kalo. Harusnya, ya kalo, harusnya kada hakon. Bapa makan daging bangkai, daging manusia pulang. Pasti kada hakon, nyaman bapikir, ya kalo. Padahal di akhirat lebih dari itu. Lebih dari itu siksaannya lah. Nah. Wattaqullaha, hendaklah kalian bertakwa kepada Allah. Innallaha tawwabur rahim, sesungguhnya bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha menerima taubat, Rahim, dan Maha Pengasih, Maha Penyayang lah. Nah. Wa qala ta'ala, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman lagi, hammazin masya'im binamim. Hammaz tu apa namanya, tukang gibah. Hammaz, tukang gibah. Masya'im binamim. Masya itu orang yang memprovokasi, adu domba. Nah. Jadi di sini itu surah apa? Al-Qalam, ya Allah, surah Al-Qalam. Surah Al-Qalam. Allah Subhanahu wa Ta'ala mencela lah dua orang yang mempunyai, apa namanya, orang yang mempunyai dua sifat ini, tukang gibah lawan tukang provokasi ini kada baik. Salah satunya kada baik, apalagi dua-duanya ada. Sidin menggibah harat jua, ya kah? Bahkan jadi spesialis gibah. Spesialis gibah. Jadi mun datang bagigibahan lawan sidin aja duduk jar, masih spesialis gibah. Wah, ini kayapa lah? Itu disebutkan lah, menggibah itu dosanya lebih besar daripada berjinah dengan kuitan seorang. Bajinah, kada usah lawan kuitan, bajinah itu sudah kada bagus lah. Si anu jar memperkosa, ampun maaf pang lah bahasanya nih. Si anu jar memperkosa jar. Kada baik lo kadangarannya nih, ya kalo lah kada baik. Apalagi, oh, si anu bajinah lawan kuitannya, kada baik. Nah, dosa jinah itu lebih jahat, lebih kejam daripada apa namanya, bejinah dengan orang tua, dengan kuitan seorang. Nah, dosa gibah tuh ya kalo. Nah, gibah. Lawan gibah nih pian, apa ya lah, menghilangkan pahala. Kita ini beramal, kita ini beribadah ya lah. Itu pahala amal ibadah kita tuh dirazia. Jadi kada nang kaya kandaraan roda dua, roda ampat aja baraziaan jua. Amal ibadah kita ini dirazia jua. Kaya kita hadir majelis, membaca Yasin, ya lah, sembahyang berjamaah, membaca wirid, banyak nih sudah nih. Nah, jadi amal ibadah yang kita lakukan, pahalanya itu disimpan sebelum disodorkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dilaporkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijaga oleh malaikat. Dalam kitab Bidayatul Hidayah disebutakan, ya kah? Dijaga oleh malaikat. Di mana menjaganya? Langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, ya kah? Sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langit pertama itu spesialis yang menjaga, spesialis gibah. Nah, adakah menggibah? Mana begibah? Terpental ibadah itu. Ya kah? Selamat kada ada menggibah. Di atas pulang, ya kah? Apa namanya? Razia namimah. Nah, di atas pulang razia ujub. Nah, nya baamal baibadah tuh nyaman aja ya kalo. Semua orang bisa baamal baibadah. Tapi menjaga pahala amal ibadah tuh orang-orangnya aja. Ya kah? Menjaga nih pahala amal ibadah. Itu orang-orangnya aja. Makanya para aulia wa sholihin itu, mereka itu memprioritaskan bagaimana amal ibadah diterima daripada banyak beribadah. Ya kah? Memprioritaskan bagaimana amal ibadah itu diterima daripada banyak beribadah. Sebab mun banyak ibadah kalau tidak diterima ya percuma. Nah, hammazin masyaim binamim. Orang tukang gibah, orang tukang provokasi, nah, itu dicela oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tahasadu, jangan saling dangki mendengki." Jangan badadangkian. Nyana kan dangki ini satu profesi biasanya. Ya kan? Pedagang sama pedagang, pejabat sama pejabat. Kada mungkin ya kalau pejabat badangkian lawan tukang tambal ban, kada mungkin. Aku jar uma bahiri banar lawan tukang ban, kada mungkin. Tukang ban kan kada mungkin jua nya ibaratnya dangki dengan pejabat, beda kelas ya kan. Nah, la tahasadu. Bilanya sifat dangki itu pian ada dalam hati nih lah, pandiran tuh kada baik berataan. Nah, ini orang kada katuju badahulu. Nah, lalu pandiran tuh macam, pokoknya bila jadi sambat ngaran sidin, sidin tuh kada katuju lawan sidin tuh pulang. Nah, itu yang keluar dari mulutnya kada baik berataan. Nah, la tahasadu, makanya jar Nabi Muhammad jangan saling dangki mandangki. Ya kah? Wala tanajasyu, jangan mencari-cari kesalahan. Kada boleh jua. Bagus mencari kesalahan tuh kesalahan saurang. Mun kesalahan urang jangan dicari. Ya kah? Pian mencari kesalahan urang pasti dapat, urang pun mencari kesalahan pian pasti dapat. Jadi ibaratnya kada usah bacacarian, pasti dapat dah. Ya kah? Yang bujur tuh cari kesalahan masing-masing. Itu bagus banar dah tuh. Merasa salah tuh lebih bagus daripada memvonis orang yang bersalah. Ya tadi, kalau nya mencari itu pasti dapat. Ya kah? Ulun mencari kesalahan pian pasti dapat, pian pun mencari kesalahan ulun pasti dapat. Karena kita masing-masing bisi kesalahan, kada usah bacacarian. Ya kah? Maka cari kesalahan masing-masing. Wala tanajasyu, jangan sampai kalian apa ilah mencari kesalahan orang lain. Makanya tadi apa tadi? Man tatabba'a aurata akhih, ya Allah, dalam hadis tadi. Siapa orang, ujar Nabi Muhammad, man tatabba'a aurata akhih, siapa orang yang mencari kesalahan saudaranya muslim, tatabba'allahu auratah, Allah Subhanahu wa Ta'ala suatu saat bongkar kesalahannya. Nah, bahaya banar ya mun Allah Ta'ala yang turun tangan. Munnya kita mencari bisa dapat bisa kada. Cuma kesalahan tuh pasti ada. Cuma dapat atau kadanya, nah, itu kada tahu lagi. Tapi mun Allah Ta'ala yang mencari pasti dapat. Wala tabaghadu, jangan dangki badangki, jangan saling cari mencari kesalahan, dan jangan sampai marah-marah, saling marah-marah. Lah, basasarikan lah bahasa kitanya ya Allah. Marah tuh kan basasarikan. Lawan pulang bilanya jar ulama, bilanya urang sarik tu jangan dimintai pandapat. Sebab pandapatnya pasti salah. Urang lagi sarik, ini kayapa jar? Ada tadapat pian lah bakurban ya kalo, masa basambilihan, basasarikan sidin. Ini kayapa jar, sambilih kada? Sambilih jar. Hei, ini bilanya urang, apa namanya, bilanya urang tu emosi, kada kawa diminta pendapat tu. Ya kan, diminta pendapat kada kawa, jangan ditakuni itu, jangan digatuk-gatuk. Kada usah manusia, kucing gin bila emosi ya kalo, gawe lah kerukutnya. Apalagi manusia. Kucing tu bakalahi. Nah, kucing bakalahi. Ini kucing mang lah. Misalkan jangan manusia. Pian tangkap di kerukutnya. Bapak kayapa, simbur aja. Simbur aja. Jangan ditangkap-tangkap pian. Urang lagi panas, ya kalo. Kucing tu apalagi manusia, ya. Inya kan bilanya tatkala emosi tu akal tu hilang, ya kalo. Akal tu hilang. Jadi akal tu hilang. Kada sadar lagi. Makanya bilanya ketika emosi atau marah tu dianjurkan baudu, ya kalo, mandinginakan tu ya. Nah. Wala tabaghadu, panyarikan. Kada baik lah panyarikan ni lah. Panyarikan dilihat aja kada nyaman urang panyarikan ni, apalagi diparaki, apalagi dikawani. Urang panyarikan ni kada baik ya kalo. Sifat Nabi Muhammad tu kada panyarikan sidin. Kada panyarikan, tapi urang takutan lah. Nah, ini sudah panyarikan, panyarikan urang kada takutan malah diulu-ulu. Wala tabaghadu, jangan, apa namanya, jangan emosional ya, jangan panyarikan, kada boleh ya kalo. Wala tadabaru, dan apalah tadabaru ni, mambalakangi, artinya kada baheheranan. Kada boleh jua kita kada baheheranan. Aku kada handak marawa sidin tu jar. Kacuali sidin marawa badua, hanyar aku marawa. Nah, ini kada boleh nih. Nang kaya bajualan. Iya kah? Urang manyurung, surang surung jua, itu ngarannya bajualan. Laisal wasil bil mukafi. Manjalin tali silaturahmi itu kada babalasan. Ya kah? Walakinnal wasil, tetapi yang dinamakan menjalin tali silaturahmi tatkala urang mamagat, surang manyambung. Nah, kalaunya urang badahulu marawa, hanyar surang marawa, bilanya urang mamandiri, hanyar surang mamandiri, nah, itu namanya bukan manjalin tali silaturahmi. Wala tadabaru, jangan bapaling muha. Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din. Jangan juga menjual barang ulang, barang urang. Ya kah? Misalnya ulun bisi barang, ya kah? Kemudian pian yang menjualakan, ulun kada tahu. Kada boleh nih. Ulun ampun nih maka pian yang menjualkan, aneh, lain halnya pian beizin. Atau misalnya ulun ibaratnya memberikan izin, ya kana jualakan barangku. Nah, ini kada masalah. Ini kada, ya kah? Ulun yang ampun barang kada tahu, tiba-tiba aja sudah anu, sudah dijual ampun pian, nah, kada kawa kaya itu, kada boleh. Nah, wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din. Wa kunu ibadallah ikhwana. Dan jadilah kalian hamba Allah yang saling bersaudara. Al muslim akhul muslim. Orang muslim itu bersaudara lah, badingsanak. La yadlimuh, kada mau saling menzalimi, kada mau. Ngaran bersaudara, kada mau manyakitakan, mahimungi ya. Wala yakhdhuluh, mahina kada mau jua. Merendahkan ya kalo. Wala yahqiruh, merendahkan. Mahina kada boleh, merendahkan kada boleh. At-taqwa hahuna, ujar Nabi Muhammad, yang bujur-bujur takwa tu anaknya di sini. Ya kah? Hati takwa tu. Artinya hati barasih ya kalo. Kadada inya manjalimi urang, mahina urang, nah, merendahkan orang lain, kada. Wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat. Dan Nabi Muhammad saat itu mengatakan at-taqwa hahuna, takwa itu ada di sini, beliau mengisyaratkan ke dadanya tiga kali. Kemudian bihasbi imri'in minasyarr. Insya Allah kita lanjutkan pertemuan akan datang. Mudah-mudahan, dan insya Allah berarti pengajian libur aja lah. Karena insya Allah Sabtu, Jumat lah, Jumat lah, Sabtu lah. Sabtu nih, Sabtu kena insya Allah sudah ada di Madinah. Nah, jadi pengajiannya di Madinah aja pulang ya Allah. Mun handak umpat silahkan ke Madinah, pengajian kita di Madinah pengajian. Pengajian berarti tasarah pian aja tuh kaya apa kisahnya tuh. Pengajian babila datang aja lah. 2 minggu bisa tiga, kada tahu nah berapa ya, berapa kali liburnya tuh ya. Oh, kada kawa turun dah. Tanggal 12 tuh babila? Tiga kali lah, mun kada tiga kali, dua kali. Pokoknya bilanya ada ulun berarti datang dah. Intinya kaya itu aja tuh, bilanya ada pengajian ya kalau pada datang berarti tuh. Nah, ya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, wa nasta'idzuka mimma sta'adzaka minhu abduka wa nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, wa du'a ilal huda wa dilalah alal khair ibtigha'a wajhillah wa mardhatihi wa qurbihi wa thawabi subhanahu wa ta'ala. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma hdina bihudak wa ja'alna mimman yusari' fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak, wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.